to you. To you. Bonsai was based on the designs of bonsais from Edo period over 500 years ago. I can never say enough to thank you Family or with friends. for everything you've done for me. We're looking forward to your visit. Thank you for listening. This movie has been distributed on YouTube from the end of last March in Australia. Is there anyone who wants to participate? Oh, thank you. Rotterdam in the Netherlands, it is 0.33, and in Paris, 0.10, in Singapore, in 0.17. This is the present situation of Fukushima Prefecture, and things are getting better and better year by year. Andこれですね。いただきます。あ、でも桃も美味しそう。あ、ごめんなさい。美味しい、美味しい、すごい。なんかさっぱりしたけど、なんか自然な感じ。自然な感じで。やっぱり北方ラーメンは何がやっぱり一番特徴なんですか。麺の縮れてツルツルっていうところと、あとさっぱりしたラーメン、カロリーがすごくちょっと低めのラーメンが特徴になってます。Thank you. Very grateful. Very good day. Thank you. Thank you. Absolutely. We're excited. We want to come. 実はオーストラリアに限らずなんですけど、冬はスキーですよね。それから雪景色、雪遊びですけど、あと侍、いわゆる武士文化ですね。侍文化とか花、自然ですよ。そこに皆さん興味を持ってこられる方が多いんで、そこを福島としては鶴ヶ城であったりとか、あるいは江戸ピリオドの江戸時代の大津塾であったり、それから福島だけじゃなくて日光からの連携ですね。日光との連携であったりとか、米沢との連携とか、そういったものも考えて県をまたいだ、県を越えた連携で外国人の方を呼びたいなというふうに思っています。日本はスキーで有名な場所は北海道とか、北海道は特に有名ですが、私がちょっと理解してもらいたいのは、福島でもものすごくいいスキー場があるから、北海道まで行かなくても全然すごくいい旅行ができるということですね。Please come to Fukushima!